Hola, hoy te voy a enseñar a hacer slime de este slime. Y son poquitos los ingredientes que vas a ocupar para este slime. Y hoy tengo dos acompañantes que son María José pues, y su hermano, que no me acuerdo su nombre. En serio. Que pues hicimos un video pero que nos salió horrible. Fue como de Vloggers. Si quieren que lo suba, pónganle like o pongan de súbelo. Y pues bueno, sin más charla, vamos a hacer este slime. Vamos a ocupar un frasco donde poner la mezcla para que no se nos seque el slime. Pegamento, que pues el pegamento no es suavito, y agua con un poquito de borax, pinturas o colorantes, un bowl donde hacer la mezcla y un palito para mezclar. Y también vamos a necesitar como una cucharita. Primero en el bowl pondremos un poquito de pegamento o el pegamento que ustedes quieran. Y depende del color que esté, del tamaño que tienen su slime. Vamos a ponerle ahora la pintura acrílica. ¿Lo vas a querer verde o nomás esto? Sí. Vamos a hacer una combinación que es verde con amarillo para que se haga más bien azul cielo con amarillo. Sí. ¡No sale! No se le va a salir. Y ya que lo ponemos, lo revolvemos hasta que quede una masa homogénea. Si lo mezclamos, van a necesitar otra persona que les vaya echando el borax poco a poquito. Y ustedes no dejen de mezclar. Mezclar. Yo creo que con eso ya basta. Y así queda. Ahora es turno de que lo agarremos con las manos. Yo te lo agarro porque tú le dejas mucho slime aquí y lo tenemos que recoger todo. Pero antes se tienen que poner slime en las manos. Digo borax. Ponme borax. Más. Como ven, se les va a hacer como jabón. Y así ya, pues yo tengo un poquito de slime. Ya tienes su slime. Y pues bueno, es súper facilísimo de hacer este slime. Y lo acabas como en 3 minutos o en menos. Bueno, si te gustó este video, regálame un like, suscríbete, comente y agrégame a tus favoritos. Bye. Si quieres aprender cómo hacer más slime sin borax, pon este emoji que está aquí. Y pues bueno, nos vemos hasta la próxima. Bye.